Karino ha nang khalise nusinabasibo phagiro ha phagiraba nusinaningba matamda nusiba aduga kainaninba matamdana kainarase kautho haiba kaishu leitana hirai leina haba nusinabasi phagiro nangna kautho hairaga aine hekta kautho ngamgadra ha ngamgadra ba kaishu budi oide aine ngina famda aine hairsu taroi khangina hojiti aine nonde yelise yelaktraba matam tuminna lekraba matam dadi nang nungai ta farak pasu